everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video টো আৰম্ভ কৰাৰ আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে। Career Class main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন আৰু জুলাই। So, সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব, right? So, আমাৰ Career Class এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4খনকৈ papers per set 4খনকৈ paper থাকিব, right? আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গোটে feedback খিনি লব পাৰিব, right? So আপোনালোকে কেনেকৈ test series টো লিখিছে, কিমান attempt কৰিছে আৰু কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গোটেইখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব। লগতে mains guidance এটাও লৈ আনা হৈছে। So সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 classes daily থাকিব আৰু 9000ত আপোনালোকে এটো avail কৰিব পাৰে আৰু এটা combo package লৈ আনা হৈছে যত test series আৰু mains guidance আপোনালোকে পাব for 15000, right? আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে but মই ethics বা international relations এনেকুৱা কিছুমান individual subject লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰতো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টস খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব। লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লওঁ তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000, right? So এই গোটেই প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ যেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয়, right? যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে, right? আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব, ঠিক আছে? অলৰাইট, সো আজি আমাৰ টপিকসমূহ আমি আৰম্ভ কৰোঁ। আমাৰ ফাৰ্ষ্ট টপিকটো লোৱা হৈছে ইকনমিক টাইমছৰ পৰা নেপালছ নিউ কাৰেন্সি নোট। এটা ইম্পৰ্টেন্ট বিষয় হয়। মেইনছ পাৰ্সপেক্টিভ যদি আমি চাওঁ জিএছ পেপাৰ 2 ইণ্ডিয়া এণ্ড ইটছ নেইবাৰহুড ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে, ৰাইট? সো ফাৰ্ষ্ট আমি কাৰেন্ট কনটেক্সটটো চাই লওঁ। সো নেপালে এনাউন্স কৰিলে দ্য প্ৰিন্টিং অফ নিউ 100 কাৰেন্সি নোট য'ত তেওঁলোকে ফিচাৰ কৰিছে লিপুলেক, লিম্পিয়াধুৰা আৰু কালাপানী। সো এই সমূহ এৰিয়াজ, এই সমূহ অঞ্চল হৈছে ডিসপিউটেড এৰিয়াজ বিটুইন ইণ্ডিয়া এণ্ড নেপাল। নেপালো হে একেখিনি এৰিয়া তেওঁলোকে ক্লেইম কৰে যে তেওঁলোকৰ টেৰিটৰি আন্ডাৰত হয় আৰু ভাৰতো ইতিমধ্যে তেওঁলোকে ক্লেইম কৰে যে এই সমূহ এৰিয়াজ বিলাক আমাৰ অধীনত হয়, ৰাইট? সো ইয়াৰ পৰা যথেষ্টখিনি টেনশনছ হৈছে, ৰাইট? কিছুমান ভাৰতে যথেষ্টখিনি প্ৰতিক্ৰিয়াও উৎপন্ন কৰিছে, সেইখিনি আমি ডিসকাস কৰিম। So first জানি লওঁ about India and the Nepal. So ভাৰত আৰু নেপালে এটা border share কৰে that is over 1850 কিলোমিটাৰ। এইখিনি মনত ৰাখিব। ভাৰত আৰু নেপালৰ বিষয়ে যদি সুধে, যেহেতু যোৱা বছৰো সুধিছিলে APSC মেইনছত, তেতিয়া এনেকুৱা ধৰণৰ কথা ক'ব পাৰিব, ৰাইট? আৰু লগতে এখন ম্যাপ যদি আঁকি দেখাব পাৰে এনসাৰটো আৰু বেছি গহীন হৈ পৰে। ওকে, সো ভাৰতৰ 5খন ষ্টেটছ আমি দেখিছো বৰ্ডাৰ শ্বেয়াৰ কৰি আছে নেপালৰ লগত। সো এইখিনি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে প্ৰিলিমছ পইণ্ট অফ ভিউ, ৰাইট? যেনে ধৰক ছিকিম, ৱেষ্ট বেংগল, বিহাৰ, উত্তৰ প্ৰদেশ আৰু উত্তৰাখণ্ড। সো দিজ 5 ইণ্ডিয়ান ষ্টেটছ শ্বেয়াৰ বৰ্ডাৰ উইথ নেপাল, অলৰাইট? সো দিস ইম্পৰ্টেন্ট ফ্ৰম প্ৰিলিমছ পইণ্ট অফ ভিউ। সো 2019 বৰ্ষত ভাৰতে এখন মেপ ইস্যু কৰিছিলে। সো এই মেপখনত লিপুলেক, কালাপানী আৰু লিম্পিয়াধুৰা এই অঞ্চলখিনি তাত ইনক্লুড কৰা হৈছিলে। সো সেই ইনক্লুড কৰাৰ ফলত আমি দেখিছো যথেষ্টখিনি টেনশনছ সৃষ্টি হৈছিলে এমং বিটুইন বোথ দ্য নেশ্যনছ, ৰাইট? তাৰ পাছত কি কৰিলে নেপালো লগালগ ইস্যু কৰিলে পলিটিকেল মেপ ইন দ্য ইয়াৰ 2020 য'ত সেই একেখিনি এৰিয়া তেওঁলোকো ক্লেইম কৰিলে নিজৰ বুলি, ৰাইট? সো এনেকুৱা ধৰণৰ পৰা আমি দেখিছো কিছুমান অনগোয়িং টাচলছসমূহ হৈ আছে। Alright, so disputed region jitu hoy, that is Kalapani is a region located in the easternmost corner of Uttarakhand Pithoragarh district, right? So iblak important monot rakhibo Pithoragarh district ot ase, right? Ei Kalapani dekhise etu Kalapani. So it shares a border on the north with Tibet, right? North ot ase Tibet autonomous region of China. আমি জানো যে হে টিবেট খন কোনে একুয়াৰ কৰি লৈছিলে, চাইনাই লৈছিলে, and Nepal in the east and south. দেখিছে Nepal in the east and south. So the area is in India's control, but Nepal claims the region as part of the Chula district, right? So আমাৰ ভাৰতে আমি কওঁ যে এই অঞ্চলখিনি আমাৰ হয়,
কিন্তু নেপালে ক্লেম কৰে যে তেওঁলোকৰ ধাৰচুলা ডিস্ট্ৰিক্টৰ হে এখিনি পাৰ্ট হয় ৰাইট সো কিয় কৈছে বিকজ অফ সাম হিষ্টৰিকেল এণ্ড কাৰ্টোগ্ৰাফিক ৰিজনছ ৰাইট সো তাৰ ফলত আমি দেখিছো বাৰে বাৰে একেখিনি এৰিয়াৰ ওপৰতে ডিস্পিউটেড হৈ আছে সো দ্য এৰিয়া ইজ দ্য লাৰ্জ টেৰিটৰিয়েল ডিস্পিউট বিটুইন Nepal and India consisting of at least 37,000 hectares of land in the high Himalayas. দেখিছে সো আটাইতকৈ বেছি ডাঙৰ যেটো disputed area এইখিনিয়ে হয় right এই কালাপানী অঞ্চলটো সো বাৰে বাৰে কিয় কন্ট্ৰভাৰ্সি হৈ আছে So, Nepal has asserted its claim based on the Sugauli Treaty of 1816. 1816 চনৰ যেটো সুগলি ট্ৰিটি এটা সাইন কৰা হৈছিল বিটুইন ইষ্ট ইন্ডিয়া কোম্পানী এণ্ড গুৰু গজৰাজ মিশ্ৰা ৰাইট সো হেতু ওপৰত তেওঁলোকে ভিত্তি কৰি গুটে টেৰিটৰিয়েল ক্লেইমছ খিনি কৰি আছে সো হে ট্ৰিটিটো অনুসৰি Kali River was marked as Nepal's westernmost river boundary in India. দেখিছে Kali River খন আসলতে মাৰ্ক কৰা হৈছিল as the westernmost border. So Nepalৰ মতে right the east of Kali River should begin at the source of the river which is the mountains near Limpiadhura right so ya দেখিছে so ইয়াৰ পৰা হে অলপ কে হলে হে নদীখনৰ সৃষ্টি হৈছে ৰাইট হেতুৱে সোৰ্স হেতুৱে উৎস হয় সো তেওঁলোকে কৈছে যে গুটে লিম্পিয়াধুৰাই তেওঁলোকৰ হয় বুলি কোৱা হৈছে ৰাইট কিন্তু আমাৰ ভাৰতে কৈছে the border begins at Kalapani where the river begins য'ৰপৰা নদীখন আৰম্ভ হয় হে হেতু হৈছে কালাপানী এৰিয়া হয় বুলি আমাৰ ভাৰতে কৈছে দেখিছে এই কালাপানী পাহে হয় বুলি কোৱা হৈছে So, হেতুৱে হৈছে main bone of contention between both the nations, right? So, the Kali River has changed direction over the years, causing confusion in the defining the border. হেতু এটা কথা নেপালে বুজিব লাগে যে কালি ৰিভাৰখনৰ কোৰ্সটো সদায় একে হৈ নাথাকে আজিৰ পৰা 100 বছৰ পূৰ্বে জুনটো ধাৰাত হে নদীখন বৈছিলে বা যেনেকে যেটো কোৰ্স লৈছিলে সো সময়ৰ লগে লগে বাৰে বাৰে ৰিভাৰ বিলাকে নিজৰ কোৰ্স হলনি কৰে ৰাইট যেহেতু কোৰ্স হলনি কৰিছে তাৰ ফলত আমি দেখিছো একচুয়াল বৰ্ডাৰটো ডিফাইন কৰা যথেষ্টখিনি অসুবিধা আহি পৰিছে right so হেতুৱে হৈছে মেইন কন্ট্ৰভাৰ্সি বিটুইন নেপাল এণ্ড ইন্ডিয়া সো যেহেতু আমি দেখিছো এনেকুৱা ডেভেলপমেন্টস সমূহ হৈ আছে টেনশনস সমূহ হৈ আছে তাৰ কি ইমপ্লিকেশনস হ'ব পাৰে strain bilateral relations very important so trust deficit can widen লগতে আমি দেখিছো external factors কিছুমান আছে যেনে ধৰক চাইনা তেওঁলোকে আৰু হে অগমেন্ট কৰি দিছে যাতে আমি আৰু বেয়া হৈ যাও আমাৰ নিবৰ্ছৰ লগত so impacting cooperation on various fronts like trade water sharing and security right এনেকে যদি আমাৰ সম্বন্ধ বেয়া হৈ থাকে so এই সমূহ এৰিয়াত আসলতে আমাৰ ট্ৰাষ্ট বিল্ড কৰা যথেষ্টখিনি অসুবিধা হৈ পৰিব লগতে public sentiment in both countries can turn negative hindering cultural and people to people ties আমি তো জানো যে নেপালৰ লগত আমাৰ যেটো কালচাৰ হেৰিটেজ আছে বা people to people যেটো ties আছে বহুত ষ্ট্ৰং হয় ৰাইট roti beti ka rishta আৰু আমি দেখিছো গৌতম বুদ্ধৰ কেনেকুৱা ৰাইট তেনেকেও আমি দেখিছো বুদ্ধ ক্ষেত্ৰত বুদ্ধিজমৰ ক্ষেত্ৰত কিমানখিনি আমাৰ কালচাৰালি আমি জড়িত হৈ আছো উইথ নেপাল কিন্তু এনেকে যদি স্ট্ৰেইন ৰিলেশনশিপ হৈ থাকে সো দুটা নেশনৰে লোকসকলে ইটো হিটো লগত তিতাকেহা লগাব ৰাইট সো হেখিনি কোৱা সম্বন্ধটো স্ট্ৰেইন আনি দিব হেতু এটা ইস্যু হৈ পৰিব তাসো আমি দিছো সিকিউৰিটি কনসাৰ্ন আহি পৰিব দিস ইনষ্টেবিলিটি কুড বি এক্সপ্লইটেড বাই এক্সটাৰ্নাল ফ্যাক্টৰস যেনে ধৰক চাইনা হক ৰাইট লগতে পাকিস্তানো যদি অকমান আহি কিনি এনেকুৱা কৰিব লাগে তাৰপা যদি টেৰৰিজম যদি ইনফিলট্ৰেট কৰে ৰাইট কিছুমান অসুবিধা আহি পৰে উইথ ৰেসপেক্ট টু সিকিউৰিটি কনসাৰ্নস তাসো ইকোনমিক ডিসৰাপশনস তো হবই cross border infrastructure project might be delayed or stalled so ভাৰতে যথেষ্টখিনি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ সমূহ তাত বাই ইনভেষ্টমেন্ট সমূহ লৈ আনিছে এটা আছে ৰাসল কাঠমাণ্ডু ৰেলৱে লাইন ৰাইট এই ৰাসলটো আমাৰ ভাৰতত আছে কাঠমাণ্ডু নেপালত আছে সো এইবিলাকত হয়তো অকমান হানি বিঘিনি আহিব পাৰে লগতে পঞ্চেশ্বৰ মাল্টিপাৰপাস প্ৰজেক্ট আছে যেটো হাইড্ৰ এটা প্ৰজেক্ট হয় ৰাইট সো হেখিনি ক্ষেত্ৰটো অকমান অসুবিধা আহিব পাৰে হয়নে লগতে regional instability to হবই a prolonged dispute can set a negative example for other border disputes এখিনিও important কথা আৰু China another neighbor with a border dispute with India could potentially use this to its advantage right আমি তো দেখিয়েইছো বহুতবাৰ ডিসকাসও কৰিছো ইন্ডিয়া আৰু চাইনা মাজত কিমান বেছি border dispute ইস্যু recently বহুতখিনি ইভলভ হৈ আহিছে right আগতেও আসলে এতিয়া আৰু বেছি ইভলভ হৈ আহিছে সো কেটামান এখিনি হৈছে implications about যদি আমাৰ সম্বন্ধ আৰু বেয়া হৈ থাকে নেপালৰ লগত right
So এই ক্ষেত্ৰত যেহেতু আমি কৈছো কারেন্সি নোটত ভাৰতৰ হে disputed areas সমূহ তেওঁলোকে ইনক্লুড কৰিছে so তাত আমাৰ ভাৰতৰ Minister S. Jaishankar Dangoriya তেওঁ কৈছে with Nepal we were having discussions about the boundary matters through an established platform and then in the middle of that they unilaterally took some measures on their sides but by doing something on their side they are not going to change the situation between us or the reality on the ground right ঠিক আছে reality on the ground to holoni hoi na jay তেওঁলোকে যদিও এনেকুৱা ধৰণৰ ডেভেলপমেন্ট বু কৰে right so এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰতিক্ৰিয়া কিছুমান দিয়া হৈছে alright so way ahead আমি কি কৰা উচিত যাতে আমাৰ সম্বন্ধখিনি আৰু অকন strengthen কৰিব পাৰো so dialogue and negotiation কথা কোৱা হৈছে আমি যেতিয়া way ahead দিও বা measures ক হতে আমি middle path to লব আমি extreme হৈ যাব না লাগে right so আমি dialogue and negotiation কথা ক'ব পাৰো so regular communication between high level officials from both the countries is essential open discussions and a willingness to compromise are key to finding common ground right দ্বিতীয়তে joint boundary commission এটা গঠন কৰিব পাৰি reviving or strengthening a commission task with resolve can dispute the dispute can facilitate technical discussion based on historical documents map and surveys ঠিক আছে তেওঁলোকে ঠিক আছে বাৰে কৈ আছে historical ক্ষেত্ৰত কৈ আছে but আমি যদি ভাল technical discussions সমূহ লৈ আনো scientific evidence কিছুমান যদি লৈ আনি অকমান survey কৰিব পৰা যায় তেতিয়া এটা আমি conclusionত আহিম right so historical evidence analysis কৰা বহুতখিনি importance আহি পৰিছে engaging independent experts আনিব লাগিব biased হ'ব না লাগিব right for verification could add credibility so co-management or shared sovereignty আনিব পাৰি exploring models where both countries jointly manage disputed areas right so এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান initiative আমি আনিব পাৰো যেটো অকন ব্যালেন্স হ'ব এটা ব্যালেন্স sovereignty দিয়া হ'ব দুইটা পক্ষকে যেনে ধৰক স্পেশাল ইকোনমিক জোন আমি আনিব পাৰো right so এখিনি কথা আমি ক'ব পাৰো লগতে people to people ties ক্ষেত্ৰত আমি কালচাৰাল এক্সচেঞ্জ প্ৰগ্ৰামছ ইত্যাদি আনিব পাৰো যাতে আমাৰ সম্বন্ধটো বেয়া হৈ না যায় right so joint business ventures and academic collaboration can help foster mutual understanding and public support for a peaceful resolution ঠিক আছে so এনেকুৱা ধৰণৰ way ahead আমি কিছুমান ক'ব পাৰো আৰু way ahead হদা optimistic হ'ব লাগে forward looking হ'ব লাগে ঠিক আছে all right so based on this topic at a main perspective প্ৰশ্ন লোৱানা হৈছে analyze the implications of Nepal's decision to feature the disputed border on its new currency note on the bilateral relations between India and Nepal suggest strategies that India and Nepal can adopt to address the sensitivities surrounding the disputed borders ঠিক আছে so eto 15 marks or within 250 words aploke practice koi sabo pare Moving forward, our next topic to lua hoise the Assam Tribunal opera poor representation. Eta important bihoy hoy. Women khetot jehetu mo koi asu eba election or botor, right? So women or he political sphere or telokor kenoka dhonor representation hoy ase bortoman homoy swat. Ekhini joti okman ami data janu, amak joti enoka proshno hude, tite ami ekhini kothao dangi dhoribo parom. Thik ase? So current context to prothomote buzu, despite the recent passage of the women representation bill, the number of women candidates in Assam election remains extremely low. Right? যেহেতু এই বছৰ women reservation bill pass কৰা হৈছে হে হন্দবত যেহেতু একেবাৰে এখিনি হাইপ হৈ আছে right এই হাইপতে আৰু বেছি women candidates সকল জয়েন হে কৰিব লাগিছিল but তাৰ আমি দেখিছো অসমত বিশেষকৈ উল্টা extremely low participation হে দেখা পোৱা গৈছে ঠিক আছে সো এখিনি ডাটা কিছুমান আমি লৈ থৈ দিও হেখিনি আমাক হয়তো মেইনছত যথেষ্টখিনি হেল্প কৰিব পাৰে Alright, so trend analysis since the first general election, the representation of women candidates from Assam have been insufficient, right? Joti mohila hokolor political sphere participation kotha hude biheko ohomor khetrot means tite aponoke ekhini kotha dangi dhoribo paribo so historically there have been only 18 women dekhise okol 18 goraki mohila candidates ase representing Assam in the Lok Sabha dekhise So ইয়াৰ পৰা আমি ভাল ডাটা পাইছো মনত থৈ দিব যে হিষ্টৰিক্যালি অকল 18 গৰাকী মহিলা ক্যান্ডিডেট আমি দেখিছো ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিছে অসমক ইন লোক সভা So over the past decade the number of women candidates contesting in Assam Lok Sabha election has decreased right So এবাৰ যদি আমি কম্পেয়াৰ কৰি চাও প্ৰিভিয়াস ইলেকশনৰ ক্ষেত্ৰত so 2014 সনত আৰু 19 সনৰ লোক সভা ইলেকশন Assam had 14 and 16 women candidates respectively right 19 সনত 16 গৰাকী আছিল আৰু 14 সনত 14 গৰাকী আছিল
So এনেকে মনত ৰাখিবলৈ ইজি হৈ পৰে however in current election এই বছৰ election আমি দেখিছো the number decreased to just 12 women এই বছৰ 12 women হে হৈছে আৰু বেছি increase হ'ব লাগিছিলে যিহেতু ইমান হাইপ লৈ আছে বাট আমি দেখিছো যে তেওঁলোকৰ পাৰ্টিসিপেশন কমিছে ঠিক আছে সো এনেকুৱা ডাটা বিলাক হ্যান্ডি কৰি ৰাখিব মনত থৈ দিব কিন্তু আমি ভোটাৰ টাৰ্নআউটৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাওঁ despite low representation of women candidates women's voter turnout in Assam election has been higher than men's ঠিক আছে পুৰুষসকলে যিমান ভোটিং ক্ষেত্ৰত তেওঁলোক আহিছে ভোট দিছে তাৰ তুলনাত মহিলাসকলৰ যেটো তেওঁলোকৰ ৰেশিওটো বহুত বেছি হাই হয় ৰাইট women's বিলাকে বেছিকে ভোটিং ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি আহিছে ঠিক আছে সো ইয়াত হেখিনি কথা কোৱা হৈছে সো এটো কি ইন্ডিকেট কৰিছে সো this indicate active participation in the electoral process by women voters despite lack of representation in candidate positions সো এইখিনি কথা আমি কেনেকৈ ইউজ কৰিব পাৰো চাও যিহেতু এই women representation bill খন আনা হৈছে ৰাইট আৰু তাত আমি ক'ব পাৰিম যে কেনেকৈ ভাৰত অসমত যদি with respect to Assam hude যে মহিলাসকলৰ যেটো পাৰ্টিসিপেশন আমি দেখিছো ডিক্ৰিজ হৈ গৈ আছে সো যেতিয়া এনেকুৱা ধৰণৰ বিল আনিব তেওঁলোকক যেহেতু ৰিজাৰ্ভ কৰি ৰখা হ'ব সেই সন্দৰ্ভত তেওঁলোকৰ যেটো পাৰ্টিসিপেশন ৰেশিও হ'ব হেতু হয়তো ইনক্ৰিজ হোৱা দেখা পোৱা যাব ঠিক আছে হেতু এটা পজিটিভ দিখত লৈ যোৱা হ'ব ঠিক আছে সো তেনেকৈ আমি লগাই দিব পাৰো সো কি challenges face কৰা আমি বহুত বাৰ ডিসকাস কৰিছো ইয়া জাস্ট জিষ্ট এটা ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিছো সো despite improvement in women's education and social status their political participations remain minimal so women in Assam like other parts of India face systematic barriers থাকে that discourage their involvement right মই যেহেতু কৈছো prejudice থাকে discrimination থাকে right overburden হৈ থাকে আৰু proper resources or access na thake right so the women continue to encounter systematic barriers that hinder their engagement in the politics such as gender stereotypes thake patriarchal attitudes lack of access to resources and opportunities ঠিক আছে so these are some of the challenges faced exam ত অকন ভালকে বহলাই দিলে আৰু বেছি ভাল right ধুনিয়াকে এটা যদি flow chart ইত্যাদি দিব পাৰে so progress in developed countries তে আমি চাও আজি আমাৰ দেখিছো কেনেকে ডিক্ৰিজ হৈ আহিছে পাৰ্টিসিপেশন but when we compare with other developed countries আমি দেখিম যে developed countries have experienced a significant progress in political empowerment of women so this progress have been driven by feminist movement right যথেষ্ট feminist movement কিছুমান হৈছে যত মহিলাৰ হে অধিকাৰৰ কাৰণে যথেষ্টখিনি ৰিভলিউশন কৰা হৈছিল right লগতে social activism বহুত আছিল and legislative reforms aim at promoting gender equality in politics right so amar bharatot eta legislative reforms anise hoine ekini kotha ami kobo parim kintu feminist movement enoka ami pray iman kini dekha poa na jay right hoyto bahut kini dobi thake right pressure thake teloke openly ahina je kitiba ahise ami so me too movement hoisile right mohila hakol loi ahisile agbahi ahise teloke ki bhuktabhogi hoisile ekini koisile but social activism ba feminist movement তেনেকুৱা আৰু অকমান আপগ্ৰেড কৰিব লাগিব ৰাইট আৰু অকমান এক্টিভ হ'ব লাগিব তেতিয়াহে সোশ্যাল প্ৰগ্ৰেছ আহিব পাৰে ৰাইট যেনে ধৰক ডেভেলপড কান্ট্ৰিজত যেনেকৈ হৈছে so as a result developed countries have implemented sweeping reforms to increase women representation in political institutions including quotas affirmative action policies and support for women leadership role in contrast to developed countries India progress in women political empowerment has been slower But despite increased political awareness and advocacy efforts, surveys indicate low overall participation of women in politics. Aru jiki nohok eta ami dekhisu bahut khini policy intervention kora hoise ei khetrot ami bahut khini optimistic hoi asu je ahibologia din bilakot mohila hakor participation to aru increase hobo right logote jitu eta ecosystem provide koribo loga hoy right ami hedakhon discuss korisu যথেষ্ট khini women centric schemes homu loena hoise তেওঁলোকক এম্পাৱাৰ কৰিবলৈ হয়নে অল ৰাইট সো কল ফৰ একচন সো আমি কি কৰিব পাৰো প্ৰমোটিং জেন্ডাৰ ইকুৱালিটি সো ইমপ্লিমেন্টিং পলিচিজ এণ্ড ইনিশিয়েটিভ এইম এট প্ৰমোটিং জেন্ডাৰ ইকুৱালিটি ইজ ক্ৰুচিয়েল আৰু অলসো এছডিজি 5 এ এইখিনি কথা কয় হয়নে জেন্ডাৰ ইকুৱালিটি কথা কয় সো এইখিনি আমি টাৰ্গেট খিনি আমি লব লাগে This includes addressing discriminatory laws, practices, social norms that perpetuate gender-based inequality. Our education and awareness campaign can help challenge gender stereotypes and promote value of gender equality in all spheres of life, including politics. ঠিক আছে? দ্বিতীয়তে increasing women representation এইখিনি already আমাৰ
কৰি আছে এফৰ্টছ লৈ আছে আমি গম পাইছো women reservation bill লৈ আনা হৈছে লগতে empowering women so কেনেকৈ আমি empower কৰিব পাৰো providing resource হওক skills হওক opportunities for effective political engagement through leadership trainings capacity building mentorship and support networks alright so এইখিনি আমি কৰিব পাৰো লগতে removing barriers to participation যিখিনি আসলে barriers আহি আছে right সেইখিনি আমি আঁতৰাই দিব লাগে such as limited access to education hawk financial resource hawk political networks hawk that must be addressed নহবা আমি দেখিছো political network যাৰ আছে তেওঁহে আহিব পাৰে যাৰ নাই তেওঁলোকে তো দূৰ দূৰ লৈকে সেইখিনি সোমাবই নোৱাৰে সো তেনেকুৱা ধৰণৰ যিখিনি challenges আছে সেইখিনি barriers খিনি আমি remove কৰিব লাগিব legal or institutional reforms can help create more inclusive supportive environment for women in politics by ensuring equal access to resource and opportunities ঠিক আছে আৰু লগতে fostering supportive political culture very important so creating a political culture that value and support women participation is very essential নহবা আমি দেখিছো ঠিক আছে আহি গৈছে বাট তেওঁলোকৰ যিখিনি এটা এখাৰ কথা উপলঙা কৰি দিয়ে হে কি কৈছে একো নাজানে এনেকে নহয় আমি হেতু সাপোৰ্ট কৰিব লাগিব ৰাইট মহিলাগৰ কি কৈছে ঠিক আছে তেওঁ ভুলো হ'ব পাৰে সো হেখিনি ধুনিয়াকে দেখাই দিব পাৰে এটা ভাল মেন্টৰৰ দৰকাৰ ঠিক আছে উপলঙা কৰি নহয় টন্ট কৰি নহয় এটা ভাল পজিটিভ হেলদি এনভায়ৰনমেন্ট এটা প্ৰভাইড কৰিব লাগিব this involves challenging sexist attitudes বহুত আছে এনেকুৱা কি পিনহিছে কি কৰিছে হেখিনিয়ে চাই বাট হে মহিলাগৰাকী কিনো কৈছে দেখনৰ ভাল ভৱিষ্যতৰ কাৰণে কি ইনিচিয়েটিভ লৈছে হেখিনি কথা নকয় right body shaming কৰে এটু কৰে হেতু কৰে সো হে ক্ষেত্ৰত আমি এটা ভাল সজাগ হ'ব লাগে promoting respectful and inclusive political discourse and holding political leaders and institutions accountable for advancing gender equality right so ekhini kotha ami kobo parim all right amar next topic to hoise India's online gaming sector aru ei topic to lua hoise the Hindu pura enokwa dhanor proshno apolake mains DS paper 3 pabo pare thik ase So current context we saw the Prime Minister vision to establish India as a prominent global gaming hub was received renewed attention as he engaged with 7 of the top gamers in the country right dekhisle sake khob viral hoy asile amar PM e tekhete je hokol prominent gamers hoy telokor logot just bartalab homo korisile right so ek khetrot ami jani thotu bhal je gaming industry ki hoy kiman khini potential ase ityadi right So about India's online gaming industry joti sao aru sao ya jiman khini data ami provide korisu hekhini porapokhot monot thoi dibo hoyto hudi dibo pare gaming industry kotha right so India is one of the largest gaming markets in the world aru hoboe karon ami dekhisu amar bharatot kiman beshi population ase right so it is predominantly a homegrown startup ecosystem growing at 27% compound annual growth rate dekhise compound annual growth rate অনুসৰি 27% growth দেখুৱা হৈছে সো এই ক্ষেত্ৰত আমি গম পাইছো যে ইয়াৰ আৰু বেছি সম্ভাৱনা আছে যে তেওঁলোক আৰু বেছি গ্ৰো কৰিব right so India's gaming industry revenue stands at 3.1 billion dollars in the financial year 2023 ঠিক আছে কিমান 3.1 billion dollars so it is widely estimated that AI and online gaming can add up to 300 billion dollars to Indian GDP by 2026 and 2027 so yarpa ami gom paisu kiman beshi significance hold kore online gaming industry right so ei data homo handy koi rakhibo pare mains jodi hude ekhini kotha kobo paribo right so potential joti ami sao of gaming industry so the sector attracts significant foreign and domestic investment along with direct and indirect employment ঠিক আছে so ekto hoise foreign and domestic investment যথেষ্টখিনি attract কৰে right কাৰণ এই সেক্টৰটো আমি দেখিছো এংগেজ হয়ে ইমানখিনি ইউথ আছে তেওঁলোকে বা সৰু লৰা চলিপা দেখি আমি দেখিছো আজিকালি সবে এবলাক অনলাইন গেমিং লগত জড়িত হৈ থাকে হয়নে সো ভাল মাৰ্কেট আছে এই ক্ষেত্ৰত আমি ফৰেন আৰু ডমেষ্টিক ইনভেষ্টমেন্ট attract কৰা হৈছে লগতে এমপ্লয়মেন্ট জেনাৰেট কৰাও যথেষ্টখিনি সহায় কৰে ডাইৰেক্ট হক বা ইনডাইৰেক্ট হক right so this way is leveraging India's IT prowess the industry hold natural potential for India dekhise so the size of global gaming industry crossed $300 billion in 2021
ঠিক আছে গ্লোবাল গেমিং ইন্ডাস্ট্রি ক্ৰছ কিমান কৈছে $300 billion in the year 2021 still the online gaming segment in India constitute 1.1% ঠিক আছে সো ইমানখিনি গ্ৰো কৰা হৈছে 2021 চনত কিন্তু তাৰ ভিতৰত আমি দিছো ভাৰতে জাস্ট 1.1% হে অৰিহণা দিব পাৰিছে right so of the global online gaming revenue so আমি গম পাইছো ইয়াৰ কিমান বেছি পটেনশিয়াল আছে আৰু ভাৰতৰ কিমানখিনি আসলে স্কোপ আছে right so এই সন্দৰ্ভত ভাৰত চৰকাৰে যথেষ্টখিনি ইনিচিয়েটিভ আনিছে টু প্ৰমোট অনলাইন গেমিং যেনে ধৰক ডিজিটেল গেমিং ৰিসাৰ্চ ইনিচিয়েটিভ এইখিনি কিছুমান মনত থৈ দিব right যেতিয়া হুদে এইখিনি কথা ক'ব পাৰিব so government has started a digital gaming research initiative right research কৰা হয় and was organized recently to support the Indian digital gaming research space and industry দ্বিতীয়তে science and engineering research board that is served of the Department of Science and Technology has identified 3 main directions for the digital gaming research initiative right এই তিনটা হৈছে important direction পঢ়ে কিটা হৈছে research and development in learning and leisure gaming platforms দ্বিতীয়তে immersive game prototypes with an emphasis on Indian culture and values right so আপোনালোকে দেখিছে নহয় গেম ব্লক মই মানকে নাজানো বাৰু কিন্তু অলপকে গম পাও সে কিছুমান থিম থাকে যে কিছুমান এনেকুৱা এটা প্ৰজেক্ট দিয়া থাকিব যে তাত এনেকুৱা হৈ আছে ৰেড মাহে মানটোক আমি বসাব লাগে ৰেড এনো থিম কিছুমান থাকে হয়নে PUBG ইত্যাদি তেনেকুৱা আছিল বা আগতে ঢেৰ কিবা কিবি গেম আছিল সো এই ক্ষেত্ৰত আমি যদি ইন্ডিয়ান কালচাৰ আৰু ভ্যালুজ খিনি তা ভৰাব পাৰো হয়নে এই থিমটোত যদি আমি ইনকালকেট কৰিব পাৰো সো কি হ'ব একটো আমাৰ ভাৰতৰ সফট পাৱাৰ বৃদ্ধি হ'ব ৰাইট লগতে এখিনি একেবাৰে নতুন এটা জনৰা পাই যাব হয়নে so that will also attract a lot of youth to playing in such gaming genre right so that's what ki hobo a collaborative technical design process which was made by sub game labs ঠিক আছে so ekhini important hoy he theme khini joti ami amar Indian culture and values joti emphasize kobo pare ekhini kotha apnaloke kobo pare hoyne so AVGC promotion task force yat ki hoise Ministry of Information and Broadcasting has established the animation visual effects gaming and comic promotion task force right so ekhini ketaman monot thoi dibo so the government recognized that Indian AVGC industry has the ability to carry the Make in India and Brand India banners right so ekhini government initiative lo anise so jodio government e iman khini initiative anise but jodi ami overall jodi sao online gaming sector ot kisman challenges associate hoy ase jene dhorok risk of online gaming so enokwa ke addiction hoy mental illness aru suicides পৰ্যন্ত হৈ যায় আমি বাৰে বাৰে নিউজত দেখিয়ে থাকো মাকে লৰাটোক PUBG খেলিবলৈ নিদিলে হে খেলিব নোৱাৰাৰ কাৰণে মাককে মাৰি পালালে বা কিবা নিজেও মৰি যায় তেনেকুৱা ধৰণৰ বহুতখিনি আমি ইস্যুজ পাইছিলো হয়নে সো তেনেকুৱা এক্সেসিভ যেহেতু ইয়াং মাইন্ডস থাকে হয়নে বহুত বেছি ওভাৰ ইন্ডালজ হৈ গলো এইবিলাক প্ৰবলেম হৈ যায় সো হে হৰু লৰা ছোৱালীটো হয়তো ব্যালেন্স এটা মেইনটেইন কৰিব নোৱাৰিবও পাৰে সে কিমানখিনি মই কৰিম ৰাইট বহুত বেছি ইনভেস্টেড হৈ গলো বিপদ হ'ব এডিকশন মেন্টাল ইলনেস সুইসাইডস পৰ্যন্ত হৈ যাব পাৰে লগতে ফাইনান্সিয়াল ফ্ৰডস তো আছে ৰাইট মোৰ নেবাৰতে মই দেখিছিলো দেউতাকৰ ফোনত হৰু লৰাটোৱে গেম খেলে স্যালাৰি হুমাইছিলে হে গুটে 30000 হে কিবা এটা গেম খেলাত গুছি গল হয়নে এটা কি কৰিব কোপা হেখিনি ৰিট্ৰিভ কৰিব পাৰিব সো তেনেকুৱা ফাইনান্সিয়াল ফ্ৰডস বহুত হৈ থাকে তাৰছ প্ৰাইভেসি কথাটো আছে ডাটা সিকিউৰিটি কনসাৰ্নস আছে হয়নে so illegal offshore gambling hoy so with the help of such gaming platforms কিছুমান mal practices হৈ থাকে হয়নে so এই যদি ভাল regulations না থাকে so হেতু এটা issue যে lack of regulations so proper regulations নাই হয়নে so difficulty in distinguishing legitimate platforms এতিয়া আমি যদি app store গৈ চাও হয়নে বা play store গৈ চাও আমি গম নাপাও কোনটো actually legitimate হয়নে নহয় right so he ক্ষেত্ৰত কিছুমান issues আহি পৰে so absence of specialized regulatory authority taxation issues ho recently so ki hol gaming industry tax hike to 28% so ei 28% jehetu tax kora hoise GST lagu kora hoise tar folot ki hoise impacting industry sustainability right concern about job losses in the sector so these are some of the challenges associated with the online gaming sector all right আৰু যদি ৰেগুলেশনৰ ক্ষেত্ৰত চাও আমি বৰ্তমান কি কিনো ৰেগুলেশন আছে সো কারেন্ট ৰেগুলেটৰি ল্যান্ডস্কেপ আমি চাও absence of uniform federal law regulating the skill gaming industry in India দেখিছে uniform federal law নাই আমাৰ
সো এই ক্ষেত্ৰত আমি যদি চাম পাব্লিক গেমলিং এক্ট অফ 1867 এণ্ড প্ৰাইজ কম্পিটিশ্যন এক্ট অফ 1955 গভৰ্ণ দ্য অনলাইন গেমিং ইণ্ডাষ্ট্ৰী এট দ্য ফেডাৰেল লেভেল বাট কথাটো হৈছে আজিৰ দিনত কিমান বেছি এডভান্স হৈ গৈছে হয়নে কোৰ 1955 আৰু 1867 লয় কেনেকেনো আজিৰ দিনৰ টেকনলজি সমূহ ৰেগুলেট কৰিব পাৰিব হয়নে ইট ইজ হাই টাইম এটা ভাল ৰেগুলেটৰি ফ্ৰেমৱৰ্ক আনিব লাগে So, varying state legislation supersedes federal laws due to states' constitutional authority over gambling regulation. So, gambling regulations by a khetrot states hator besi power dia hoise. Hone so nijor states jehetu nijor rules thake so jikhini overall law asle Public Gambling Act or Prize Competition Act hekini supersede hoi jua dekha poa goise. Ditote joti ami saw recent government actions ki kora hoise. Recently, I dekiso appointment of Ministry of Electronics and Information Technology, MITI, as the nodal Ministry of Online Gaming. So, it too important. Hoine, to UPSC prelims so ahi ase. He khetra joti nodal ministry kotha hude, tite ami gompa Ministry of Electronics and Information Technology. Hoine, and provides legitimacy to the sector and indicates government recognition of its significance. Right? So, we this upcoming regulations sound. Government plans to draft regulations for intermediaries in the online gaming industries. Intention to initiate a public consultation process to gather stakeholder input. So, gom paise etia ahibologe din bilakot government eta bhal regulation lo anibo jar folot ami ei online gaming sector to bhalke monitor ba regulate koribo para jabo thik ase so eto draft regulation already bonwa hoise so ahibologe din bilakot ami gom pam je ei regulation অন্তৰ্গতত কি তেওঁলোকে conditions ইত্যাদি বান্ধি দিছে ঠিক আছে alright so way ahead কিছুমান দিয়া হৈছে so India stands at a distinctive juncture to emerge as a prominent global gaming hub alright so আমাৰ ভাৰতৰ এটা vision আছে যাতে আমি ভাৰতক establish কৰিব পাৰো as a prominent global gaming hub right আৰু India has the advantage of tapping its rich cultural heritage so মই বাৰে কৈছো এই গেমস বিলাকত কিছুমান থিমস থাকে ৰাইট হে থিমস বিলাকত যদি আমি আমাৰ ভাৰতৰ হে ষ্টৰিজ হক লিজেন্ডাৰী ফোকলোৰ হক এটসেট্ৰা ৰাইট এইবিলাক যদি ইনকালকেট কৰি দিব পাৰো এটা ডিফাৰেন্ট ধৰণৰ জনৰা হৈ যাব ৰাইট আৰু দ্যাট উইল অলসো হিট আৱাৰ সফট পাৱাৰ ৰাইট আমাৰ সফট পাৱাৰটো বহুত বেছি এনহেন্স হৈ যাব সো এই ক্ষেত্ৰত যেহেতু একেবাৰে টোটালি বেলেগ ধৰণৰ এটা জনৰা হ'ব বহুতখিনি ভাল পটেনশিয়াল আছে সো এজ পারসেপশনস about gaming as a viable career option evolve eta gaming notunke viable career option hoy apnaloke dekhise sage kisumane bahut bhal earn kore with the help of gaming online gaming right so India stands to benefit from growing pool of talented individual driving innovation and pushing boundaries in the gaming landscape by fostering an enabling environment for gaming promoting diversity and inclusion capitalizing on its rich cultural narratives, India can not only realize its vision of 1 trillion digital economy, so itu amar vision hoy at a $1 trillion digital economy, but also shape the future of gaming on a global scale, right? So ekhini kotha ami ar conclusion ami mention kobo parim, thik ase? ইতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিঅ'জ বোৰৰ PDF সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ WhatsApp চেনেলটোত গৈ আৰু WhatsApp চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলে এই ভিডিঅ'টোৰ তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট তো এখিনি আসলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিশিয়াল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেন্ট সেকশনত দিবলে নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই